Aphrangsi Karbi Anglong kedo atok ano kedo-an a-Karbi solangdo aphan an sitame aphrangsi abangke Hill State Democratic Front mate thihek pen HSDF akachesong kardom pipajirlo, kardom. Pen pini thuthot abangke neli a-video mate lam arjan kevangthu abangke neli pini Karbi Anglong along non khei kachesong along dang dhorom patithe, party patithe pin pen pini khei Karbi ante Karbi, Karbi ante Karbi pu labangso akachesong along kekham khedun Congress I B team mate Sir J I Kathar alangli amethang amonit aphan APHLC keklem kedam arat atum an aphan kechekham khedun je itum ke laso akachesong along dun nangne. Jo, lasonsi alangli kekham khedun. Te, alang kekhang nangji abang matlo? Karbi kali ma la? Karbi kali ma? Lasonsi APHLC a-leader atum ke hedi aning hengno pikpik la chundetpo hedi. Eviction alam chundetpo. Netumsi pachun pen netumsi laso PGR VGR alam mon ba kopipi ason dak Karbi Anglong ason alam do-an ke netum APHLC atumsi chingki chethan pen netumsi ajat sitame, poisa tangka poisa tame alangtumsi chidilji, chonghuji, chovanji. Pajasi aning kehang. Lasi APHLC a-leader atum kechokche ajoinesi netum pini lapuson ne methang sitame kachiroi nanglo APHLC pen. Lasi chethan aling sita APHLC ke hai un-e puke lalo. Ako chenam chenung nanghaidet ma, adap isi bak nanghaidet ma? Itum Karbi hijan, khei hijan sita hedi kachechok kachetheng latum lipikji. Non ta langdam tha. Comment punon, ajat punon. APHLC kekroi atum, kedeng atum, APHLC a-ot adur atum comment akimi masi pidunde. Mesen a-comment tokdun ningtung vangve. Kangton kangthi pen danglok kelang un-e. Mane tanong de jo la comment kipi pen jongsi thi un amonit pulote la comment kipi pen loksi pathiji pu anta latum kam keklem do. Lasi meme klangdaklo APHLC ke. Non langtha. Party dhorom pathe nangne, khei te khei, khei te khei. Pini Karbi kachesong pangtang nang ko. Akehai Lipson Rongphar, akehai Angtong Ingti Kathar, alanglitum japon. Pini asop ovet sitame Volongkom Aji along theklonglo. Te lake Karbi kachesong lo ke, lake party kachesong kalipin lo ke, politics ajakong kalipin lo ke, Karbi ajakong lo ke lake, Karbi a-power lo ke. Laso abang munthi tang. Pini pi apotsi J I Kathar monit kekhang dun nangpo. Alangli inut president, APHLC a-president. Langtha. Alangli monit kekhang dun nangji kali le. Alangli dundedet noi le. Ta rat aso khang nangne ke. Karbi aphan khang nangne ke. Khei aphan khang nangne ke. Nang pini Karbi avi do pulote, nang Karbi a-ok do pulote, nang Karbi reng nangji, Karbi jok nangji, nang pini Karbi ahem cholong nangji, junlong nangji pu kematha do pulote, khang nangnelo le. Monit khang chekhang nangnelo le. Lasi monit kechekhang therak ta meme, ingjinso ta meme. Chuki ta der de, chohai ta un-e pu ajat a-system jo. Lasi APHLC atum ke lapu kaike sitame kekham khe abang ke thepik ajat ason. Laso ajoinesi nelitum ta lapu nangkemanlo. Neli ta kedodundedetlo. Ning isi do un-e. APHLC atum ke. La leader, kadokave leader kali, ladak banghini kethom atumsi chutvoi. Athema J I Kathar ke ingdukvok. Chutkok pa halaso alamsi arjuji. Jo, lason. Lasi neli kepudun kangtung abang ke J I Kathar ason son jongsi monit khangdun rong pulote khei aphan kepajokji asongja kali pu ke pini klangdaklo. Lake longri longpat kepajokji asongja kali, a leadership kali J I Kathar ke. Lake just Karbi Anglong arat aphan apharlo kechojor. Alang sagori jut-et pen thangta klem thek, thangta klem athai kave pen nangkejui. J I Kathar ke nangkejui pusi neli jongkokji. Athe politics ta ladak a Karbi Anglong along akejoi pensi nangpathulongpo. Akejoi pen nangpathulongpo alangli. Laso apotsi alang nangkejui. Itum Karbi arat aphan nangchojordet. Karbi arat aphan nanglangremdet pusi neli pini jongkokji. Athe rong rup keduk kelak heme jangri atumsi gari motor kachirijam, mei meeting kachibi, alangliphan ke alhi sarpo aman pen apeng pen hangpo. Kecho kejun ta pidunpo, ladak komane aphan, kangjinso tekang heme jangri aphan, dawai imum mama dam ketekang soder amat pu lahai ta ave, mane cholongle junlongle ahem ave arit ave aphan sang imum mama dam ketekang lapu ave. Akejoi pensi alang politics nangpathu, ningkan nerkep nangpleng-etlo. Ha? De kosonlo lapu le. Lasi mathatha. Si neli ahin pen kepudamji pu abang ke, monit kekhang abang ke chekhang nangnelo. Lasi neli pini Karbi Anglong arat atok ano kedo-an aphan sitame pachinilo je, APHLC mema hingno ma ke pini nangli pen neli alongsi kejong avarsai mate apor dolo pen chininon. Pusi neli nanglitum aphan pini labangso video pen nangthanlo, nangpachini-iklo. Lasi neli ke, kechinidam ateng pulote J I Kathar a leadership ke chokchelo, ladak Karbi Anglong aphan thang avarsai kejok kevanji aphan ke labang alangli ke a-ot adursi ave. Lasi APHLC mema hingno ma, APHLC a leader atum mema hingno ma ke la le nanglitum dak pen le munthi ponnon, pini Karbi Anglong arat aphan kekham khe la le nanglitum munthi ponnon pusi neli ahin pen sitame,